بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين صلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. Дерс кӏуам уэкътым мэкрух уэкъты жыхуиӏэхэм дыхыхьа ара? Ани нэмэзхэм нэмэзхэр щащӏу зытрагъахуэр къэтщӏа абы иужькӏэ а нэмэзым и кӏуэцӏым къриубыдэу томыгъахуэмэ нэхъыфӏу щыӏэ уэкъты гуэрхэри мис ахэм дыхыхьа ара? Ар кӏэщӏу къытедгъэзэжынщи, фэрд нэмэз ирехъу е уаджиб нэмэз ирехъу, уаджибым и щапхъэу уитрыр Идитӏри ара, идри икӏи уаджибу къалъытэ. Мис ахэр зыри хъунукъым, жи. Дапщэщ мыхъуну? Уэкътищым деж. Уэкътищым къриубыдэу ауэдэхэр хъуну. Уэкътищыр дыгъэр къыщыкъуэкӏым и деж, яни къыщыкъуэкӏыпэм и деж, и кум щриубыдам и деж, щыкъухьэпэм и деж. Яни хъухэнукъым, хъухэнукъым. Яни пщӏами хъухэнукъым. Тэмэм? И дэлилыр Укъубэ ибн Амир жери радиаллаху анху къиӏуэтэжа хьэдис къызэджара. Хьэдисыр Бухъари къыщынэмыщӏа псоми къаӏуэтэжащ та. Ара? Модэ уэкътыхэм и дей Аллахьым и лӏыкӏуэм саллаллаху алейхи вассаламым нэмэз тщӏыну икӏи ди лӏахэри щӏэтлъхьэну икӏи тхуидэу щытакъым, жери икӏи дыгъэр къыщыкъуэкӏым и деж зыкъиӏэтыхукӏэ, дыгъэр и кум щриубыдам и дей екӏуэкӏыхукӏэ, дыгъэр къухьэпӏэм щынэблэгъэпам и деж къухьэ, къухьэхукӏэ, жери. Ди лӏахэри щӏэтлъхьэн жиӏэм къикӏыр нэгъуэщӏ хьэдис зэпкърызыхыж щыӏэ, нэгъуэщӏ щӏэныгъэлӏи зэпкърызыхыж щыӏэ, абдежым де ар къыбгурыӏуэн зэрыхуейр дауэдэу жэназы нэмэзырауэ зэрыщытыр. Тэмэм? Езы щӏэлъхьэн дыдэраӏымэ, мащэм ехьэхыныраӏымэ, атӏэ жэназы нэмэз тещӏэныращ, жаӏэри. Тэмэм? Ауэ а уэкътищым химыубыдэу, яни уэкътищыраӏым, атӏэ нэмэз гуэр, фэрд нэмэз гуэр пщӏы мэхъу. Сыт хуэдэ? Чындыр, яни нобэрей махуэми ичындыр сэнэмыхьэкӏэ цӏыхуми имыщӏауэ щыту щытмэ, ауэдэм и дей нэсауэ щытми, ищӏ мэхъу, уеблэмэ ищӏын хуей. Абы хыхьауэ дыгъэр къухьэми, щхьэ къэмынэу ирегъэкъура, егъэкъури мэхъу. Аращи, ар ищӏмэ, езым и щӏыныгъэм мэкрухыгъэ хэлъым, атӏэ мэкрухыгъэ зыхэлъыр зэригъэгуваращ щӏэныгъэлӏым. Ауэдэ бгъэгувэныр мэкрух, ауэ ягъэгува пэтрэ мэкрухыр ещӏэри, итӏанэ хыхьа иужькӏэ мэкрух хэмылъу ищӏа мэхъу жаӏэ. Тэмэм, ауэ пщэдджыжьыр ищӏ хъунукъым жаӏэ пщэдджыжьым. Мис ауэдэу къэблэгъэпауэ къыкъуэкӏыным дыгъэр хыхьауэ щыту щытмэ, дыгъэр къыкъуэкӏмэ, къутащ и нэмэз. Ищӏыжын хуей псори. Ищӏыжын хуей. Ауитӏур зэрызэмыщхьыр жытӏа ара? Пщӏэжрэ? طيب. Хьэнэфийхэм яукъуэдий да, мис а Укъбэ ибн Амир къиӏуэтэжа хьэдисыр сыт яукъуэдийри дэн дежкӏи къыщагъэсэбэп ар. Аращи, мис псалъэм и хьэтыркӏэ нэмэзым, псапэ нэмэзым щхьэусыгъуэ иӏэу щыту щытми жаӏэ. Псалъэм папщӏэ андез нэужьым нэмэз пщӏыну щыӏэщ, ара? Ар щхьэусыгъуэ. Ауэдэ уэкътыхэм тебгъахуэ хъунукъым жаӏэ, щхьэусыгъуэ иӏэу щыту щытми икӏи. Мэжджытым ущӏыхьэми тахьиетул мэсджид щыӏэ, абы и щхьэусыгъуэ иӏэ, иӏэ пэтрэ итӏани ауэдэ уэкътыхэм щыпщӏ хъунукъым жаӏэ. Тӏэуаф нэужьым ракаатитӏ пщӏыну щыӏэ, ари хъунукъым жаӏэ. Мыдрей сунэн рэуатиб жыхуиӏэхэри ахэри ара. Щхьэусыгъуэ иӏэ пэтрэщ. Къызыхахыр а жытӏара Укъбэ ибн Амир къиӏуэтэжа хьэдисра, ауэ мыдрей щӏэныгъэлӏхэм жызыӏа яхэт. Щхьэусыгъуэ иӏэу щыту щытмэ, пщӏы хъунущ жаӏэу, щхьэусыгъуэ. Имыдэу къакӏуэр абы щхьэусыгъуэншэу псапэ нэмэз къызэупхыу пщӏыныращ жаӏэ. И дэлилу къахь мис а Билал радиаллаху анхум жиӏауэ андез къэзгъэщӏэрэщӏэжыхукӏэ, андез къэсщтэхукӏэ нэмэз сощӏ жиӏэ. Нэмэз сощӏ. Ани дапщэщми сощӏ жиӏэу. Е мэжджытым фыщӏыхьа иужькӏэ рэкаатитӏ фщӏы, жиӏэ. Зыри химыхыу зэщэр. Дыгъэ къыкъуэкӏыгъуэ ику ит къухьэгъуэ зыри зыхимыдзу. Е Къурайш лъэпкъым щыщу Бану Абди Манаф жиӏэм пегъэмбар саллаллаху алейхи вассалам зыхуигъазэу мы мэжджытым зыгуэр къэкӏуа щыту щытмэ, яни Каабэм зыгуэр къэкӏуамэ тӏуаф ищӏыну, ар абы пэвмыубыд жери, ар абы пэвмыубыд, нэмэз ищӏыну зыгуэр къэкӏуами абы пэвмыубыд жи. Дапщэщу щытмэ, дапщэщ хуейми нэмэз ирещӏ жери. Жэщ ирехъу, махуэ ирехъу. Мис абы къыхахыжауэрэ ауэ хьэнэфийхэм модрей хьэдисыр траубгъуащ псом икӏи. Абу Юсуфрэ Шафиирэ джумыӏэ махуэ къудейр къыхах мыхъуным, мис а и кум ириубыда жыхуаӏэр. Ар хиубыдэкъым жаӏэ джумыӏэ махуэм макрухыгъэ щыӏэкъым жаӏэ. Лӏэуэ къызыхахыр ар. Дауэ къыщыхъурэ? Джумыӏэр хьэ химыубыдэрэ? Ауэ джумыӏэ махуэм а уэхътым ирихьэлӏэу пщӏы хъуну жаӏэ псапэ нэмэз. Хадис, сказал, что тот, который придет за 3 часа до намаза или какое-то время, как будто принес в жертву верблюде свежий больше. Ты же заходишь в намаз, в мечеть, в любом случае сунна джума, в любом случае намаз джума. Джумыӏэм и уэхътыр нэхъ пасэу. Все равно и азан шел хотя бы на час раньше. Ара. Джумэм и условия, джумэ махуэм и условия совсем иначе. Правда. Совсем другое, по-другому. Джумар хиубыдэм абы щӏыжаӏар щхьэусыгъуэ зыбжанэ иӏэ. Мис а Укъбэ ибн Амир къиӏуэтэжа хьэдисым джумыӏэ махуэм къищынэмыщӏа жиӏэу пыту къаӏуэтэж ныкъуэхьэм. Угурыӏуа? Джумыӏэ махуэм къищынэмыщӏа жиӏэу. Нэгъуэщӏ хьэдисхэри къаӏуэтэж. Шафиӏ езым хьэдис тхылъ иӏэ, Муснэд и цӏэу. Мис абы джумыӏэ махуэм къищынэмыщӏа жиӏэу. Итӏанэ лӏэут щӏимыдэми и щхьэусыгъуэр джумыӏэ махуэм шэджагъуэм и дей и кум ириубыда иужькӏэ щӏимыдэр сытыт? Щхьэусыгъуэр сыт къакӏуэр абы? Яни а уэхътым ирихьэлӏэу мафӏэр зыщӏэгъанэ жиӏэ. Жыхьэнмэ мафӏэр зыщӏэгъанэ жиӏэ. Хэха, ауэ джумыӏэм ар зыщӏэгъанэ, джумыӏэм ар зыщӏэгъанэми, апхуэдэ щыӏэкъым жаӏэ. Тэмэм? Ауэ мо Укъбэ ибн Амир и хьэдисым ауэдэ гуэр пыту щыӏэкъым. Щыӏэми, ар пымыт хуэдэ. Ара жаӏэ хьэнэфийхэм. طيب. Ауэ къэпсуи имамыр минбарым дэкӏамэ хъутбэ къитыну. Ар джумыӏэ, джумыӏэр урехъу е гьидыр урехъу е хьэж, хьэжым теухуауэ хъутбэ къитыну. Яни хьэжым щыӏэу хъутбэ къитыну ара урехъу. Е мис а кусуф дыгъэр къуилъэфа иужькӏэ ящӏ нэмэзым. Е уэшх къешхын папщӏэ ящӏ нэмэзым. Абы сыт зэреджэ? Истискъа, ара? Истискъа нэмэз щхьэкӏэ хъутбэ къитыну дэкӏа иужькӏэ нафилэ нэмэз пщӏыну макрух жаӏэ. Нафилэм хеубыдэ тахьиятул мэсджид жыхуиӏэр икӏи. Къызыхахыр сыт? Къызыхахыр джумыӏэ махуэм зыгуэрым умыпсалъэ жыпӏамэ, жи, имам хъутбэ къиту мыхъумыщӏэ жыпӏа мэхъу, жери, хьэдис къокӏуэ, мыхъумыщӏэ, мыхъун жыпӏа, мыхъун пщӏа мэхъу, жери. Яни джумыӏэр дей е адрейхэм дей хъутбэ къиту упсэлъэныр хьэрэмтэ. А хьэрэмым зыщӏэм умыщӏэ жыпӏэу жепӏэнри идэкъым. Ар Ауэдэу жепӏэныр фэрд пэтрэ. Ар къыпхуидэкъым, дэ модрей псапэ нэмэз пщӏыныр дауэ къызэрыпхуидэну, жаӏэ хьэнэфихэм. Тэмэм? Мыкӏэ а къыщӏыхьам иригъэщӏа сытащ жиӏами тепсэлъыхьа. Адэкӏэ мэкрух жаӏэ. Нафилэ нэмэз пщӏыну пщэдджыжь нэмэзым и уэкътыр къихьа иужькӏэ, езым и сунэтым къищынэмыщӏа жаӏэ. А? Къывгурыӏуа? Пщэдджыжь нэмэзым и уэкътыр къихьэмэ пщӏыну щыӏэр и сунэтитӏ къудейра? Нэгъуэщӏ псапэ нэмэз абы къриубыдэу пщӏыныр мэкрух жаӏэ. Ауэдэ къабзэуи ичынды нэмэзыр пщӏа иужькӏэ, яни фэрдыр пщӏа иужькӏэ, дыгъэр къухьэхукӏэ псапэ нэмэз пщӏынри мэкрух жаӏэ. Мыра нетӏэ зи гугъу тщӏара, мы нэгъуэщӏ. Нетӏэ зи гугъу тщӏар дыгъэр щыкъухьэпэм и дейра е къыщыкъуэкӏыпэм и дейра. Мыр уэкътын нэхъ кӏыхьу зиукъуэдийуэ. Ичынды нэмэзыр иджыту пщӏа, иджыри къухьэным ӏэджи иӏэ, ара? Мис иджыту щӏэдзауэ пщӏауэ щыту щытмэ, ухуиткъым мэкрух нэмэз пщӏыну, псапэ нэмэз пщӏыну. Тэмэм? Лӏо и дэлилыр. И дэлилыр куэд ӏей щыӏэ. Пщэдджыжь нэужьым, яни пщэдджыжьыр къихьа иужькӏэ суннэ пщӏыну, яни псапэ нэмэз пщӏыным и дэлилу. Ахьмэд, Абу Дауд, Ат-Тирмизи, Ад-Даракъутни жери къехь мыбдежым де. Пщэдджыжь нэмэз нэужьым нэмэз щыӏэщ, ракаатитӏым къыщынэмыщӏащ. Лӏо къикӏыр абы? Сунэтитӏ, яни пщэдджыжь нэмэз уэкътыр къэсауэ щытмэ, ракаатитӏым нэмыщӏ нэгъуэщӏ зыри щыӏэщ. Кӏэур куэд ӏей хьэдис щыӏэ. Хьэфсэ. Хэт Хьэфсэ? Щхьэгъусэ. Ради Аллаху анхам къиӏуэтэжащ Бегъымбар саллаллаху алейхи вассаламым пщэдджыжьыр къихьа иужькӏэ ракаатитӏ псынщӏэу. Ани кӏыхь-лӏыхь иризимыгъэщӏу ракаатитӏ ищӏу щытауэ аращ жерикӏи, нэгъуэщӏ ищӏу щытакъым. Абы и щхьэусыгъуэри жаӏэ. Ар щӏамыщӏым. Нэгъуэщӏ щӏамыщӏым и щхьэусыгъуэр абы и суннэтымрэ и фэрдымрэ уэкът псо иубыдын щхьэкӏэ жаӏэ. А? Пщэдджыжьым и суннэтымрэ и фэрдымрэ уэкът псор иубыдауэ дэ мэхъу жаӏэ итӏанэ. А? Абы иубыдым нэхъыфӏщ, и псапэр нэхъ ин, нэгъуэщӏ гуэр абы хэбгъэувэу ебгъэубыд нэхърэ жаӏэ. Угурыӏуа? Уэкътыр псори аращ зей, нэгъуэщӏ зыми имейуэ. Мис апхуэдэу зыпкърах. Абы къыхэкӏыу пщэдджыжьым и суннэтымрэ и фэрдымрэ я зэхуакуу упсэлъэныр мэкрух жаӏэ. А? Мэкрух. Кӏуэ хъер зыхэлъ псалъэ гуэру щымытмэ жаӏэ. Тӏэйб, ар пщэдджыжь нэмэзым дейрэ ичынды нэужьым щӏэмэкрухыр сыт жыпӏэу щытмэ, абы ехьэлӏауэ джэмаӏэ къаӏуэтэжащ. Хэт джэмаӏэ? Хыми ара? Хыми къаӏуэтэжауэ Ибн Аббас, радиаллаху анхум, жиӏауэ щыӏэ, Пейгъэмбар саллаллаху алейхи вассалам идэу щыта дыгъэм зыкъиӏэтыхукӏэ нэмэз ящӏыну, ичынды нэужьми дыгъэр къухьэхукӏэ нэмэз ящӏыну жери. Али радиаллаху анхуми жиӏауэ щыӏэ, Пейгъэмбар саллаллаху алейхи вассалам нэмэз нэужь къэскӏэ нэмэз ищӏу щытащ, пщэдджыжьымрэ ичындымрэ къищынэмыщӏащ. Кӏуэ, нэмэз нэужь къэскӏэ нэмэз ищӏу щыта, пщэдджыжьымрэ ичындымрэ къищынэмыщӏащ, жери. Аишэ радиаллаху анха жиӏауэ ятхыж Расулуллах саллаллаху алейхи вассаламым сыт хуэдэ нэмэз ищӏами ракаатитӏ дищӏу щыта, жи. Ракаатитӏ дищӏу щыта, ичындымрэ пщэдджыжьымрэ къищынэмыщӏащ. Абыхэм я нэмэзыр ипэ иригъэщт, яни ипэ иту тӏу ищӏт, жери, тӏу ищӏт. Мис апхуэдэу Ат-Тӏэхьауи щӏэныгъэлӏышхуэм зыкъом къехьыжа псоми а мыхьэнэр яӏэуи, итӏанэ жиӏащ. Мис а хъыбархэр Пейгъэмбар саллаллаху алейхи вассаламым къыбгъэдэкӏащ ичынды нэужьым нэмэз пщӏы зэрымыхъунум ехьэлӏауэ, абы тета сэхьабэхэри икӏи абы и пхэнжу нэгъуэщӏым зыгуэр щӏыжиӏэни щӏищӏэни щыӏэкъым, жери. Тэмэм? Уеблэмэ Умар ибн аль-Хаттаб, радиаллаху анхум, унафэ къытхуищӏт, жиӏэри. Яни унафэ къытхуищӏт, ичынды нэужьым зыгуэрым нэмэз ищӏу флъагъуу щыту щытмэ, феуэ, жиӏэт. Тэмэм? Икӏи Хъалид ибн Уэлид, Хъалид ибн Уэлид, ауэдэ къабзэу еуэу щытащ ичынды нэужьым зыгуэр нэмэз зыщӏу илъагъуу щытмэ. Ибн Аббас еупщӏащ Таус, Таус абы иригъэджахэм щыщ, ар рэкаатитӏ пщӏы хъуну жери ичынды нэужьым хъуну жери аятым къыхуеджащ. Уама кана лимуъминин уала муъмина, яни муъмин цӏыхухъуми, муъмин цӏыхубзми зэикӏи къемызэгъынурат Алыхьымрэ абы и лӏыкӏуэмрэ унафэ гуэр ящӏа иужькӏэ, яни абы и пхэнжу зыгуэр ящӏэжыну жери. Тэмэм? Хъер. Адэкӏэ, ичынды нэужьым нэгъуэщӏ сыт щыӏэр иджыри иджы фигу къэкӏыжрэ? Иджыри къахьыр ахъшэм и пэ къихуу рэкаатитӏ пщӏыныр, нэмэз пщӏынри мэкрух жаӏэ хьэнэфиям. Укӏуэ, азэныр къэджа иужькӏэ, нэмэз ямыщӏ ипэкӏэ, фэрдыр ипэкӏэ, псапэ нэмэз пщӏыныр мэкрух жаӏэ. Абы щытмэ, ауэдэу пщӏыну щытмэ, Ахъшэм нэмэзыр бгъэгува хъунущ жаӏэ. Нтӏэ дэ дапщэщ нэхъыфӏыр дыщеджэм щыгъуэ ахъшэмыр нэхъ пасэу пщӏынущ дэ аӏэ. Мыдей мор пщӏыу щытмэ, гува мэхъу жаӏэ. Итӏанэ хьэдис зыбжанэ къахь мыбы. Мор мор жаӏэурэ псалъэм хьэтыркӏэ Абу Дауд и дей иту Ибн Умар еупщӏат абы и пэ ит рэкаатитӏым теухуауэ. Жиӏати, бегъымбар саллаллаху и зэманым зыми ищӏу слъэгъуакъым ар, жиӏэри. Тэмэм? Мыдкӏэ Абу Бэкри Умари ящӏу щытакъым ар, езы бегъымбарым саллаллаху ищӏу щытакъым, жиӏэри, мис апхуэдэу зыбжанэ къахь, ауэ мыдрей лъэныкъуэм къахь хьэдисхэм нэхъ къару хэту ара къызэрыхэщыр. А? Мыдрей лъэныкъуэхэм къахь хьэдисхэм нэхъ къару яхэлъщ. Псалъэм хьэтыркӏэ Бухъари деж Ахъшэм ипэ пщӏы нэмэз жерикӏи. Итӏанэ щэ жиӏэщ абы, ещанэм зыхуейм ирещӏ жери жриӏа, зыхуейм ирещӏ ахъшэм ипэ. Тэмэм? Яни суннэ укъуэдияуэ къагурымыӏуэн папщӏэ жаӏэ. Итӏанэ хьэдис щыӏэ, азэнитӏ къэскӏэ я зэхуаку нэмэз дэлъщ жерикӏи. Лӏо абы къикӏыр? Тэмэм. Мис ари, ари абы и дэлил къыхуэпхь хъуну. Итӏанэ Анас радиаллаху анху къиӏуэтэжауэ щыӏэ. Муӏэзиныр къэджа иужькӏэ Пейгъэмбар саллаллаху алейхи и гъусэхэм щыщ зы гуп кӏуэти псынщӏэу ӏейуэ щӏэгъэкъуапӏэ, щӏэгъэкъуапӏэхэм дей бгъэдэлъадэхэщ, нэмэз ящӏынущ. Яни сутрэ хуэдэу бгъэдэувахьэти, нэмэз рэкаатитӏ ящӏкӏэ ахъшэмым ипэ. Уеблэмэ, зыщӏыпӏэ къикӏауэ зыгуэр къыщӏыхьа иужькӏэ, ар ар зылъагъум ахъшэм нэмэзыр зэфӏэкӏа и гугъэт, жиӏэу. Ауэдизкӏэ куэдым ящӏт ар икӏи. Къывгурыӏуа? Ахъшэм нэмэзым рэкаатитӏ ящӏу щыӏэ-тӏэ? Мис ара я гугъэт, жиӏэу, мобы ящӏыр. Ауэдэу куэдей щыӏэ. Пейгъэмбар саллаллаху алейхи вассалам ауэдэу къахыхьэти, я гугъу къищтэкъым, жиӏэу мис ауэдэу къызыхэщыж щыӏэ. Мис а Укъбэ ибн Амир дыдэми зыгуэр къеупщӏт. Абу Тамим зыгуэр ищӏауэ бжесӏэнущи, яни зы хьэдагъуэдахэ гуэр ищӏауэ бжесӏэнущи, дауэ къыпщыхъурэ жери зыкъыхуигъэзат абы. Лӏо ищӏа щыжиӏэм, ахъшэм ипэ рэкаатитӏ ищӏу слъэгъуащ, жери. Адэ Укъбэ къэпсалъэри дэ тщӏыуэ щыта жиӏа абы Пейгъэмбар саллаллаху алейхи зэманым. Дэ ар иджысту умыщӏрэ щыжиӏэм, иджысту тхущӏыхьэжым жиӏа. А, тхущӏыхьэм нэгъуэщӏ ӏуэху соху. Тэмэм? Ар зэ упщӏэ щыптым и дей, упщӏэ пты зэрымыхъуну щӏыкӏэхэм щыщ ар къызэреупщӏар абы. А? Цӏыхум упщӏэ щитым и дей, мобы ищӏэми, мыдрейм ищӏэми темыухуауэ пэжыр къищӏэну, хьэкъ къищӏэну, ауэдэ мурад иӏэу щӏэупщӏэн хуейуэра. Мобы модэ ещӏэри зэрымыхъунур къызжеӏэт, жиӏэу. А? Е мобы модэ ещӏэри зэрыхъунур къызжеӏэт, жиӏэу щыщӏидзам и дей, а? Вакъэ зэв цӏыхур ирегъэувэ абы. Тэмэм? Ауэ хьэкъыр хьэкъ сыт, Укъбэ къехьэкӏ-нехьэкӏ хэмылъу къыжриӏа занщӏэу. Тэмэм? Адэкӏэ, уэкътыр щикӏынум и дей фэрз нэмэзыр зыщыхъуам ипшыныжынур а зы нэмэзыращ, нэгъуэщӏ. Лӏо абы къикӏыр. Уэкътыр икӏыу балигъ хъуа псалъэм хьэтыркӏэ зыгуэр. Балигъыпӏэм нэса, е илъэс пщыкӏутху ирикъуа, е а мыдрей нэщэнэхэм щыщ гуэр къыдэхъуа, е уэхътыр икӏыу ислъам диныр къищта зыгуэрым, е уэхътыр икӏыу цӏыхубзыр мис а хьейд, нифас жиӏэм къыхэгъэкъэбзыкӏыжа хъуа. Тэмэм? Мис апхуэдэм ипшыныжын хуей жаӏэ а нэмэзыр. Икӏи а нэмэз закъуэра ипшыныжын хуейр, абы ипэ ит нэмэз гуэр ипшыныжын хуей. Къывгурыӏуа? Абы ипэ ит нэмэз гуэр ипшыныжын хуей. Ауэ имам Ахьмэдрэ имам Аш-Шафиърэ абы аращ жаӏэр, ауэ ичынды нэмэзу е жэс нэмэзу щытмэ жаӏэ. Зэрыжытӏэу щыта ичынды нэмэзу е жэсыуэ щыту щытмэ, ичындым и гъусэу шэджагъуэр ипшыныжын хуейщ жаӏэ. Жэсым и гъусэу сытра ипшыныжынур? Ахъшэмрэ. Лӏо ар къызыхахар? А? Упщӏэр къывгурыӏуа езыр зэретӏэ жытӏащ. А? Эй. Ара и щхьэусыгъуэ, и щхьэусыгъуэр ичындымрэ шэджагъуэмрэ зэгъусэ зэдащӏ, ара? Зыуэду зэдащӏ, ахъшэмрэ жэсымри зыуэду зэдащӏ, ани ягъэкӏуатэ, мокӏэ къагъэкӏуатэ, мыкӏэ къагъэкӏуатэри, мис абы къыхэкӏыу зыуэ къызэдащтэ. Тэмэм? Ауэ хьэнэфихэм сыт жаӏэр? Хьэнэфихэм нэмэз къэскӏэ езым и уэхъты иӏэж жаӏэ хэхауэ. Къурӏэным ара аетыр, нэмэзыр уэхъты хэхам щӏыну, ящӏыну муӏминхэм я фардщ, жери. Мис апхуэдэу къыщокӏуэ. Суннэмикӏи уэхътыр къыщихьэ, щикӏыжу хэхауэ нэмэз къэскӏэ къыщокӏуэ. Аращи, нэмэз уэхътыуэ тху щыӏэу ара? Щыӏэм щыӏэр, атӏэ тху щыӏэр жаӏэ. Мис абы тещӏыхьауэ хьэнэфихэм жаӏэр, щӏыжаӏэр. Тэмэм? Къывгурыӏуа а иджы жысӏар? Ауэ гъуэгурыкӏуэ щытетым ауэдэ къыхэгъэзэжам щапщхъэм деж. Гъуэгурыкӏуэм гъуэгурыкӏуэ иӏэм абы. طيب أراد حمشي يشتم به حتى وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين والحمد لله رب العالمين.